ณิธานความปรารถนาของอาตมาที่มีอยู่ประจำใจประจำตัวนี่มีอยู่3 ปณิธานด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนี้มีอยู่ว่าข้อที่ 1ต้องการจะทำความเข้าใจอันดีระหว่างศาสนาข้อที่ 2ต้องการจะดึงเพื่อนมนุษย์เพื่อนสัตว์ทั้งหลายออกมาเสียจากอำนาจของวัตถุนิยมและข้อที่ 3คือการช่วยให้เกิดความเข้าใจถูกต้องในศาสนาของตนเพื่อให้ได้รับประโยชน์ถึงที่สุด ขอให้ท่านทั้งหลายพยายามทำความเข้าใจว่างานต่างๆที่ทำอยู่หลายอย่างเช่นการพิมพ์โฆษณาทางหนังสือก็ดีการเทศนาสั่งสอนด้วยปากอะไรก็ดีการมีสวนโมกนี่ก็ดีก็เพื่อให้สำเร็จตามปณิธาน3 ประการนี้ทั้งนั้นเลย ความเข้าใจอันดีระหว่างศาสนานั้นเป็นความมุ่งหมายที่กว้างขวางเพราะว่าศาสนามีมากมายหลายศาสนาในโลกนี้ต่างศาสนาต่างไม่มีความเข้าใจอันดีต่อกันและกันในระหว่างศาสนามองดูกันในฐานะอย่างน้อยก็เป็นคู่แข่งขันอย่างมากก็ถึงกับเป็นปรปักษ์เป็นศัตรูคู่ล้างผลาญกันไปเสียก็มี ทีแรกอาตมาก็พลอยเป็นกับเขาอย่างนั้นด้วยเหมือนกันนี่เป็นความโง่ที่ต้องเอามาล่อแล้วล่อเล่าล่อแล้วล่ออีกในเวลานี้มันเคยโง่จนถึงกับมีความคิดนึกในระหว่างศาสนาในแง่ร้ายคือเป็นคู่แข่งขันกันเพราะเกิดมาเป็นเด็กมันก็ไม่รู้อะไรมากไปกว่าว่าเราก็เราเขาก็เขาก็เคยเป็นอย่างนี้อยู่พักหนึ่งต่อเมื่อได้ศึกษาศาสนานั้นโดยเฉพาะพุทธศาสนาของเราเองจนเข้าไปถึงใจความหรือหัวใจหรือธรรมฤทัยของศาสนาแล้ว จึงได้รู้ว่าศาสนาต่างๆนั้นมีหัวใจอย่างเดียวกัน คือต้องการจะขจัดความชั่วกิเลสเครื่องเศร้าหมองแล้วก็ไปรวมอยู่ที่ความเห็นแก่ตัวแล้วก็ศาสดาของศาสนาทุกศาสนาก็พอจะกล่าวได้ว่าทุกองค์มุ่งหมายประโยชน์แก่มนุษย์ไม่ได้มุ่งหมายจะให้เป็นโทษแก่มนุษย์ก็ได้พยายามทำไปในลักษณะที่จะเป็นประโยชน์วันนี้ คิดว่าจะไปพูดถึงเรื่องต่อไปคือเรื่องว่าทำอย่างไรจึงจะละความยึดมั่นเรื่องดีเรื่องชั่วจะได้
เพื่อมีชีวิตใหม่ดังที่กล่าวแล้ว Today we'll speak about the next matter, the next thing, which is how to abandon attachment to the good and the evil in order to have or realize a new life, as was described yesterday. สิ่งแรกที่สุดก็คือเราจะต้องศึกษาพิจารณาจนเห็นชัดในโทษของความยึดมั่นถือมั่นว่าจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาอย่างไรบ้างทั้งโดยส่วนตัวเราและส่วนรวมส่วนสังคมWe have to study, observe and examine the penalty or pain of attachment. This needs to be seen both within ourselves as individuals and within society. ความยึดมั่นเรื่องดีเรื่องชั่วนี่ให้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเรามีวิธีพิจารณากันเป็นสองอย่างคืออย่างภายนอกและอย่างภายใน It's necessary to examine how attachment arises, to note the cause of the arising of attachment. We have two ways of studying this. The first way is externally, and the second way is internally, within. ที่เป็นการพิจารณาอย่างภายนอกก็เรียกว่าอย่างภาษาคนหรือตามตัวหนังสือที่มีอยู่นั่นก็คือตามข้อความในคัมภีร์นั้นแต่ตีความหมายออกไปว่าเป็นเรื่องในทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์เมื่อมนุษย์ยังไม่เป็นมนุษย์ที่มีความรู้ยังเป็นเอฟหรืออะไรอย่างนั้นอยู่เขาก็ไม่รู้เรื่องดีเรื่องชั่วเขาไม่ต้องสนใจเรื่องดีเรื่องชั่วมีแต่หากินกันแล้วกันต่อมาไอ้คนเอฟเนี่ยมันเจริญขึ้นมาเป็นมนุษย์มากขึ้นจนมีความรู้จักคิดนึกจนสังเกตเห็นว่ามันมีดีมีชั่วแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นเรื่องดีเรื่องชั่วนี่เรียกว่าไอ้ความยึดมั่นดีชั่วนี่มันเกิดขึ้นมาในวิวัฒนาการของมนุษย์เมื่อถึงคราวถึงโอกาส In order, as far as the external observation and examination goes, we can go to the various books and sources of information which can point to this.
our main sources are books and information which points out the history of the human species. Back in the early stages of humanity, when there was the being that we call ape man, this ape man didn't know good and evil. But as the ape man evolved and developed into more and more human stages and levels of evolution, at some point the ape man became human enough to know good and evil. And once knowing these, it attached to goodness and evil. When we see it from the external view of the history of human evolution, we can see the cause of attachment to good and evil arising in this way. เราอาจจะตีความ หรือแปลความที่ว่าผัวเมียคู่นั้น ไม่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ดื้อพระเจ้าแล้วก็กินผลไม้นั่นก็ไปจนรู้ดีรู้ชั่วนี่ก็หมายถึงเหตุการณ์ในวิวัฒนาการนั่นเองมนุษย์ที่แรกเกิดมาไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วเดี๋ยวนี้ก็ฟื้นกระแสนั่นมาเกิดรู้ดีรู้ชั่วจนมีการบัญญัติดีชั่วแล้วก็มีปัญหาเรื่องดีเรื่องชั่วเนี่ยปัญหาเรื่องความทุกข์มันจึงเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์ได้เริ่มรู้จักดีรู้จักชั่วนี่อย่างหนึ่ง We can interpret the story of Adam and Eve, which we discussed yesterday, where Adam and Eve disobeyed God, were disrespectful and disloyal to God, to the point that they disobeyed His order and ate from the tree of the knowledge of good and evil. We can interpret this to describe that point in man's evolution where the important change occurred, the transformation from the ape man that didn't know anything about good and evil. When we say that Adam and Eve disobeyed God, that they were disrespectful of God, what this means is that at this point in human evolution, man stopped following the flow, or the man began to break away from the original nature, from the original state of the mind, and started to go in the opposite direction. In going against the original nature of things, we can say that this is being disobedient to God.ที่นี่มันมีวิธีตีความหมายinterpret ความหมาย
อีกวิธีหนึ่งตามแบบของพุทธบริษัทซึ่งเราจะเรียกว่าตีความหมายในแบบภาษาธรรมเมื่อกี้ที่พูดไปนั้นเป็นการตีความหมายแบบภาษาคนเดี๋ยวนี้มีการตีความหมายตามแบบภาษาธรรมซึ่งคงจะเป็นของแปลกสำหรับท่านทั้งหลายเราควรจะทำความเข้าใจการตีความหมายตามแบบภาษาธรรมนั่นคือตีความหมายว่าเด็กทารกอยู่ในท้องแม่เขาไม่มีความรู้เรื่องดีเรื่องชั่วเขาคลอดมาจากท้องแม่แล้วเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องดีเรื่องชั่วในตอนแรกๆเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องดีเรื่องชั่วต่อมาเมื่อเด็กทารกนั้นมีอายุโตพอสมควรได้ความรู้ได้เกิดความรู้สึกชอบใจไม่ชอบใจเขาก็ถือเอาที่ชอบใจเป็นดีเอาไม่ชอบใจเป็นชั่วแล้วเขาก็ได้รับคำสั่งสอนจากคนที่เลี้ยงเขาบิดามารดาที่ผู้เลี้ยงเขาพูดจาอยู่ทุกวันจนกระทั่งเขามีความรู้เรื่องความหมายของคำว่าดีว่าชั่วเด็กคนนั้นก็เริ่มมีความยึดมั่นถือมั่นในความดีความชั่วปัญหาก็เริ่มตั้งต้นแก่เด็กคนนั้นและตั้งต้นเรื่อยไปมีปัญหายุ่งยากลำบากเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่อยไปจนกว่าเขาจะตายหรือเขาจะเกิดรู้ความจริงเรื่องนี้แล้วเขาละจะได้เนี่ยก็จึงจะพ้นจากข้อผูกพันความยึดมั่นเรื่องดีเรื่องชั่วถ้าเป็นอย่างนี้เป็นการตีความหมายแบบภาษาธรรมตามวิธีของพุทธบริษัทซึ่งท่านทั้งหลายก็ควรจะทราบไว้ด้วย The method of interpretation that we just used was one kind, and there is another kind or method of interpretation which we can use to interpret the same story. This first interpretation was in people language, the common, everyday, conventional language of relative truth that most people use. However, for Buddhists, there is another kind of language that is quite different than people language, and we call this Dhamma language, the language of ultimate truth, of reality. We need to understand the difference between these two languages in order to penetrate to a deeper understanding of things. So when we interpret this story in terms of Dhamma language, we get a much more profound meaning. The infant, the unborn child in its mother's womb has no knowledge of good and evil. When it is born, when the child is newly born, it has no knowledge of good and evil. But as it grows, as it comes into contact with the various objects of the senses, as its parents take care of it and raise it, feed it, clothe it, as people begin talking to it, in all this activity, in the socialization that begins to take place, the infant is taught the meaning of the words good and evil.
When it is first born, it has no knowledge of good and evil. But as it grows, it is raised in such a way that it develops the knowledge of the meaning of good and evil. And as this knowledge is begun, then there is attachment to good and evil. This attachment grows and further develops, becomes more ingrained and becomes more habitual as the child grows into adulthood and on into old age. This attachment to good and evil will continue until death, unless somewhere along the line the necessary knowledge for abandoning this attachment arises. Attachment either continues until death or until there is the right understanding that helps or that leads to the abandonment of attachment to good and evil. This is how we interpret this in the language of Dhamma. ทีนี้เราก็มาพิจารณาดู ก็จะเห็นได้ว่ามันมีผลอย่างเดียวกันถ้าจะดูอย่างประวัติศาสตร์ของมนุษย์ก็เริ่มมีปัญหาดีชั่วก็ต่อเมื่อมนุษย์เจริญพอสมควรแล้วมันจึงจะรู้เรื่องดีชั่วแล้วมันก็มีปัญหาเรื่องดีชั่วก็รับสืบต่อกันมาทุกเจเนอเรชั่นมันก็มาจนถึงบัดนี้ เรียกว่าได้รับบาปดั้งเดิมออริจินัลซึ่งติดมาจนถึงทุกวันนี้ถ้าท่านมองเห็นอย่างนี้ก็ได้เรียกว่ามองในแง่ของวัตถุแต่ชาวพุทธอยากจะมองลึกกว่านั้นคือมองว่าเด็กทารกไม่มีความรู้เรื่องดีเรื่องชั่วทอดออกมาแล้วก็ยังไม่รู้ต้องมาสัมผัสโลกหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยโดยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่จนรู้ความหมายของสิ่งเหล่านั้นอะไรเป็นที่ถูกใจก็เกิดความรู้สึกว่าน่ารักน่าพอใจหรือที่จะเป็นความรู้สึกว่าดีอะไรไม่ถูกใจก็มีความหมายไม่น่ารักไม่น่าพอใจซึ่งเป็นที่ตั้งของความหมายว่าชั่วนี่จะเรียกว่าเราตั้งต้นกันที่นี่ก็ได้ตามหลักพุทธศาสนาพอใจที่จะถือหลักการตั้งต้นกันที่นี่ แต่ถึงอย่างไรมันก็ไม่ค้านกันไม่คัดค้านกันมันลงกันได้ในข้อที่ว่าไอ้ปัญหามันตั้งต้นเมื่อรู้จักดีรู้จักชั่วแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นเรื่องดีเรื่องชั่วเราจะเป็นลูกหลานของอาดัมอีฟได้รับมรดกไอ้บาปนั่นมาหรือไม่ก็ตามแต่ถ้าว่าได้เกิดมาตามธรรมชาติอย่างนี้แล้วเด็กทารกก็จะเริ่มรู้จักยึดมั่นถือมั่นดีชั่วในโอกาสหนึ่งเป็นแน่นอนแล้วปัญหาก็ตั้งต้นเขาให้พิจารณา In either method of interpretation, the result is the same. Attachment and the problems that arise from attachment. If we wish to interpret this biblical passage from the point of view of human history,
that's fine. And see that at this one point in human evolution, at that stage, man began to know good and evil. These words began to have the meaning of good and evil, and there was attachment to these meanings, the meaning of good and the meaning of evil. This original sin was then handed down from generation to generation until this very day. This original sin of attachment to good and evil has been our inheritance through all the generations until today. We can interpret this passage in these terms. Or we can look at it as a Buddhist would. As a Buddhist, we want to see it on a deeper level and understand this more profoundly. And so we see that this passage is referring to the transformation in the infant from the state of innocence, of not giving any meaning to good and evil, to that transformation into the state that is no longer, when the infant is born naturally, this process happens naturally. This transformation naturally takes place, which results in the growing of the meaning of the words good and evil, and then attaching to these meanings. And then through that attachment, there is dukkha and all the various problems. We can use either interpretation. They don't disagree with each other. There is no contradiction or conflict. But we prefer the second interpretation because it is deeper and more profound. We don't have to see that, we don't have to think in terms of some original sin that is inherited through the generations. But we can see the original sin as it happens in the evolution of each human being. ที่นี่ยังมีวิธีมองให้ลึกกว่านั่นไปอีกให้ลึกกว่าสองวิธีนั่นไปอีกคือมองเป็นธรรมชาติมองเป็นธรรมชาติธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติมีการปรุงแต่งเป็นไปตามกฎของธรรมชาติไม่มีความหมายว่าดีว่าชั่วธรรมชาติกระแสแห่งธรรมชาตินี่ไม่มีความหมายว่าดีว่าชั่วต่อเมื่อมนุษย์ไปจับเข้าตามความรู้สึกของมนุษย์เอาความรู้สึกของมนุษย์เป็นหลักมนุษย์ก็คลาสสิฟายนี่เป็นดีอันนี้เป็นชั่วอันนี้เป็นดีอันนี้เป็นชั่วขึ้นมาตามความรู้สึกของมนุษย์พอเลิกการกำหนดบัญญัติของมนุษย์มันก็เป็นธรรมชาติอย่างเดิมไม่มีดีไม่มีชั่วธรรมชาติกระแสธรรมชาติยืนอยู่เป็นพื้นฐานไม่ดีไม่ชั่วพอมนุษย์ไปกำหนดข้าวไปจับก็มากำหนดเอาตามความรู้สึกของมนุษย์ต้องพูดว่ามนุษย์มันยังโง่มันกำหนดตามความรู้สึกของมนุษย์มันเกิดความหมายเป็นดีเป็นชั่วขึ้นมา
ถ้าเราเอาความรู้สึกของมนุษย์ออกเสียมันก็คงเป็นธรรมชาติอย่างเดิมไม่ดีไม่ชั่วนี่คอยมองเห็นตอนนี้ด้วย So in this second interpretation, we see how the infant begins to take certain experiences as pleasant and satisfying and gives this, and this becomes the meaning of good for that infant. And other experiences are taken as unpleasant and dissatisfying. And this becomes the meaning of evil. And so through this, the meanings of good and evil begin to have value and then are attached to. So we have these two methods of interpreting this. If we would like, there's a third method which views things on an even more profound level than either of the first two methods. When we examine this issue with this third method, then we see that there is only nature which follows according to the law of nature. There is only nature and its lawful changes, the changes and transformations that occur according to the law of nature. Man, through his ignorance and stupidity, takes his own feelings, these judgments of pleasant and unpleasant, satisfying and unsatisfying, takes these feelings as the standard. Through this ignorance and this judging, good and evil begin to have meaning to the ignorant mind. As soon as man stops taking these feelings and judging things according to them, then all that is left is that original nature. The original nature hasn't gone anywhere. It's always been there. But through these petty conventions of man's, whereby we judge according to our own feelings, according to these limitations, the original nature is obscured. But as soon as we stop that, the original nature is realized again, and there is no attachment to good and evil. This is a more profound way of viewing this issue. เราจะเห็นได้ว่ามันง่ายนิดเดียวมันมีเรื่องง่ายๆเรื่องเดียวว่ามันตั้งต้นที่ธรรมชาติที่เป็นไปตามธรรมชาติไม่มีดีไม่มีชั่วแล้วมนุษย์ก็ไปเกี่ยวข้องบัญญัติอย่างนั้นดีอย่างนี้ชั่วอย่างนั้นดีอย่างนี้ชั่วไปพักหนึ่งตามความโง่ของมนุษย์แล้วในที่สุดมันก็กลับไปสู่ธรรมชาติคือไม่ดีไม่ชั่วนั่นอีกจึงจะหมดปัญหาพูดสั้นๆว่ามันมีตามธรรมชาติไม่ดีไม่ชั่วแล้วมาบ้ากันพักหนึ่งดีชั่วแล้วหายบ้าก็กลับไปสู่ธรรมชาติไม่มีดีไม่มีชั่วนั้นคุณจะเรียกว่าชีวิตใหม่หรือชีวิตเก่าก็ตามใจถ้าพูดตามหลักธรรมชาติแล้วมันไม่ใช่ชีวิตใหม่อะไรนะมันกลับไปสู่ชีวิตเก่าแต่โดยเหตุที่คุณไม่เคยรู้เรื่องนี้แปลกใหม่ๆก็เห็นเป็นชีวิตใหม่
อาตมาก็เลยพูดว่าชีวิตใหม่เพื่อให้เข้ากันกับสถานการณ์อันนี้ว่าเป็นชีวิตใหม่แต่ถ้าดูดีมันจะยิ่งเก่าที่สุดเก่ามาตั้งแต่ไม่รู้เมื่อไรเป็นอีเทอร์นิตี้ฝ่ายเก่าฝ่ายอดีตไม่มีดีไม่มีชั่วนะไม่มีปัญหาพอมีดีมีชั่วก็มีปัญหาก็เลิกดีเลิกชั่วแล้วก็หมดปัญหาเนี่ยใจความสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ This is really a very simple matter. It's just a matter of nature. Nature proceeding along according to the law of nature. Nature in its original state. And there is man following and in agreement with this original nature. But then at one point man goes crazy, becomes insane, and comes up with these crazy ideas of good and evil and attaches to them. But as soon as man gives up this insanity and returns to the original nature, then it's all back to the way it always was. It's a very simple matter. It's just this insanity of man's and the return to sanity. Deal. ที่นี่ก็จะดูถึงความหมายหรือคุณค่าของคำว่าดีว่าชั่วอย่างที่กล่าวมาแล้วว่ามันมีแต่ธรรมชาติเป็นไปธรรมชาติเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาเช่นว่ามันมีความร้อนมันมีน้ำมันมีไอน้ำมันมีฝนมันมีเมฆมันมีฝนมันตกลงมามันทำให้เปียกแฉะไปหมดทำนาทำไร่ก็ได้ทำอะไรก็ได้ธรรมชาติทำหน้าที่ตามธรรมชาติอย่างนั้นไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีความหมายอะไรแต่เมื่อมนุษย์ได้รับประโยชน์ในส่วนใดก็บัญญัติส่วนนั้นว่าดีตามมนุษย์พวกนั้นมนุษย์พวกอื่นหรือสัตว์พวกอื่นไม่ชอบก็ได้เช่นพวกที่ชอบฝนตกว่าทำนาทำไร่ได้มันก็ว่าดีพวกที่ไม่ต้องการจะทำมันก็ว่าไม่ดีนี่คำว่าดีหรือไม่ดีมันเกิดมาจากคุณค่าที่มนุษย์ได้รับแล้วพอใจหรือไม่พอใจ It's all just a matter of nature and natural processes. Take, for example, the rain. There's water in streams, rivers, lakes, and oceans. This evaporates, and this evaporation of water lifts up into the air and gathers together in clouds. And as the precipitation in the clouds builds, it reaches a point where it falls as rain. It falls on us and makes us wet. It also allows the rice farmers to plant their rice and other farmers to grow their crops. The rain itself is just part of a natural cycle, flowing according to the laws of nature. But we humans derive different advantages and disadvantages, or benefits and problems from this rain. And then we go and attach meaning to these benefits. If something benefits us, then we say that it is good. We give it the value of goodness. If something causes us problems, then we say that it is evil.
And so some of us view the rain as evil, as bad, because it is uncomfortable for us or inconvenient. Other people, such as the rice farmers, view it as good, because from their viewpoint, it's what they need. It gives them benefits. It makes them happy. And so they give it the meaning of good. These words just have value in terms of their relationship to us and our way of viewing things. But really, these are just our conventions and illusions. And there is no real ultimate truth in these words good and evil. Yet we attach to them over and over again. ทีนี้ก็ดูให้ลึกเข้ามาอีกลึกเข้าไปในตัวคนว่าเด็กทารกเกิดมาไม่มีดีไม่มีความรู้สึกว่าดีว่าชั่วเด็กทารกแต่ว่าเด็กทารกโตขึ้นเด็กทารกก็มีความรู้สึกต่อสิ่งที่เข้ามากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ6ทางนี่ที่อะไรเวลาไหนเรื่องอะไรมันถูกใจคือมันอร่อยมันก็ชอบมันยินดีถ้าไม่อร่อยและไม่ยินร้ายมันไม่พอใจมันก็ยินร้ายมันก็เกิดเป็นชอบและไม่ชอบมันเกิด discriminate เป็นสองฝ่ายอย่างตรงกันข้ามทั้งที่สิ่งที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนั้นเป็นตามธรรมชาติไม่ดีไม่ชั่วแต่ก็มาทำให้เกิดความรู้สึกเป็นชอบและไม่ชอบเด็กทารกนั่นก็เริ่มถือเอาฝ่ายที่ชอบเป็นว่าดีฝ่ายที่ไม่ชอบนั่นน่ะว่าชั่วความคิดว่าดีว่าชั่วมันก็ตั้งต้นเริ่มขึ้นมาในจิตใจของเด็กทารกนั้นเรียกว่ามันรู้จักดีรู้จักชั่วแล้วมันก็มีปัญหาที่จะเอาแต่ที่มันชอบคือดีแล้วก็ไม่ชอบไอ้ที่มันไม่ชอบมันเกลียดมันชั่วมันก็มีกับปัญหาที่ต้องต่อสู้ซึ่งกันและกันนี่เรียกปัญหาตั้งต้นปัญหาใหม่ตั้งต้นตามความโง่ของมนุษย์ที่ไปถือว่านี่ดีถือว่านี่ชั่วไม่ถือว่าอย่างเดียวกันไม่ถือว่าเป็นเพียงธรรมชาติอย่างเดียวกันเข้ามากระทบเราเท่านั้น If we wish to go deeper into the human mind, then we can look at it in this way. There's the infant that knows nothing of good and evil. But as its life carries on naturally, it meets up with various sense objects through the sense apparatus of the eyes, the ears, the nose, the tongue, the body, and the mind. With these sense experiences, this infant that lacks knowledge will always be reacting to these experiences. There will be certain experiences which it finds joyful, pleasant, happy. With this satisfaction, with the pleasure and enjoyment of these experiences, the infant begins to discriminate and distinguish these as good, begins to identify them as good. And
with this identification as certain things as good, it begins to attach to them as my good. And there are other experiences which are not enjoyable, which are unpleasant, painful, displeasing, disturbing. These the infant takes to be evil or bad. It begins to discriminate in this way, to distinguish certain things as bad. And then, with this kind of identification of things as bad, then it attaches to them as this is bad for me, or I am bad, or this is bad. And so it's through human ignorance, the lack of knowledge and understanding, that leads to discriminations of certain things as good and others as bad. And in this way, attachment arises and grows and builds, and we're mired in this kind of life. ที่กล่าวมาแล้วนั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่ละคนทีนี้ก็มาถึงเรื่องของสังคมหลายๆคนรวมกันเป็นสังคมถ้าสังคมนั้นมันชอบสิ่งนี้เป็นที่พอใจมันก็เรียกว่าดีแต่สังคมนั้นมันไม่ชอบสิ่งนี้หรือเป็นอันตรายแก่สังคมมันก็ว่าชั่วแม้แต่สังคมก็มีการยึดถือร่วมกันรวมกันตรงกันด้วยว่าชั่วว่าดีต่อมาก็มีคำบัญญัติเรื่องนี้ในทางศาสนาว่าบุญว่าบาปว่าบุญว่าบาปแล้วก็มีเรื่องบุญเรื่องบาปซึ่งเป็นของบัญญัติแค่สิบไฟเท่านั้นเองตามความรู้สึกของมนุษย์มันก็มีบุญมีบาปขึ้นมาแล้วก็มีปัญหาเรื่องบุญเรื่องบาปเกิดขึ้นมาจนกว่าเราจะเลิกไอ้ความยึดถือเรื่องดีเรื่องชั่วเสียได้เรื่องบุญเรื่องบาปจึงจะหายไปเนี่ยความจริงส่วนสังคม So that was looking at it in terms of the individual. Many individuals make up a society, and in society there is also taking the judging or discrimination of certain things as pleasing, enjoyable, and attaching to them as good, and other things as unpleasant, disturbing, and attaching to them as bad. So even on the level of society, of the group, there is attachment to good and evil. Through this societal or cultural attachment to good and evil, this is codified or systemized in religion, in organized religion. And so we begin to have words like merit and demerit, or virtue in sin, which are societal discriminations based on what pleases and displeases the society, what is taken to be good and evil for this society. These conventions, which are originally used just to maintain the survival of society, are attached to and become dogmatic and ossified. So attachment also functions
on the cultural, societal level, until the point where we stop doing this, where we let go and abandon this attachment, whether on the individual level or on the societal level. We call this letting go of attachment the new life. But really, as it's been described already, this new life is really just the return to the original nature of things. And so in fact, it's an old life. Very, very old. Older than old. So old that we can call it eternal. But for most of us, we've never seen this. And so to us, it's quite strange, this old original nature. And so to us, it's new. And because of this situation of its strangeness for us, because we're so unfamiliar with it, we're now calling it new life. But when we really understand it in terms of nature and the law of nature and natural processes, then we see that it's not really a new life at all, but it's the old life, the original life. But for now, we call it the new life. Whether it's functioning on the level of the individual or of the society. ที่นี่ความหมายของคำว่าดีหรือชั่วเนี่ยมันขยายกว้างออกไปถึงสิ่งที่เป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เขาได้สิ่งที่เรียกว่าดีหรือชั่วอุปกรณ์ที่จะทำให้เขาได้สิ่งที่เขาเรียกว่าดีก็พลอยถูกจัดเป็นของดีถ้ามันเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ได้สิ่งที่เขาไม่ชอบก็ถูกจัดเป็นของชั่วไปด้วยความดีของมันความหมายความดีจึงขยายลงมาถึงอุปกรณ์ที่จะให้เกิดความรู้สึกว่าดีว่าชั่วนั้นด้วยก็เลยมีของดีของชั่วในชั้นอุปกรณ์หรือถ้ามองดูต่อไปข้างบนคือเป็นผลที่จะตามมามันเป็นผลดีหรือผลร้ายมันก็แล้วแต่ว่ามันจะมาให้เขาชอบหรือไม่ชอบนั้นผลที่จะตามมาข้างหน้าก็พลอยถูกจัดว่าดีว่าชั่วไปด้วยเรียกว่าเหตุที่อยู่ข้างหลังก็พลอยถูกจัดเป็นเหตุดีเหตุชั่วไปด้วยผลที่จะมาข้างหน้าก็กลายเป็นผลดีผลชั่วไปด้วยนี่เรียกว่าความหมายของคำว่าดีหรือชั่วนั้นได้ขยายตัวกว้างออกไปเป็นขั้นๆ The meaning of good and evil expands and spreads. There at first is this attachment or identification of things as good, as the good. But then the tools and mechanisms by which we strive for the good, by which we obtain the good, these tools become good. We attach to them as well. And then through the attachment to evil, the tools and mechanisms which bring about evil, which lead to evil, these are attached to as evil. So besides the original discrimination and attachment to the good and the evil, then there are the tools of good and the tools of evil. And in this way the meaning of good and evil expands. And it continues to expand. That results in the future. Things that happen in the future are also distinguished as good or evil, depending on our discriminations and judgments of how these things affect us.
And the causes in the past are also discriminated as good and evil. And so we go through past causes and future results and the present mechanisms, and we distinguish them as good and evil, attached to them. And in this way, the problem of good and evil expands, takes up more space, and causes greater problems. ที่เราจะเห็นได้ง่ายๆที่สุด ใกล้ที่สุดเช่นคำว่าบุญมาบัญญัติบุญกันว่าจะให้ได้สิ่งที่เราต้องการและพอใจเราจึงจัดบุญไว้ฝ่ายดีให้บาปจะให้สิ่งที่เราไม่พอใจแล้วก็จัดบาปไว้ในฐานะเป็นสิ่งที่ชั่วเรามีดีมีชั่วเกิดขึ้นที่แคบก็มาที่เราเรียกความสุขมันจะให้เราได้รับสิ่งที่เราพอใจไอ้ความทุกข์มันไม่ให้เราได้รับสิ่งที่พอใจแต่จะให้เราได้รับสิ่งที่เราไม่พอใจความสุขจึงจัดว่าดีความทุกข์จึงถูกจัดว่าชั่วนี่ดีชั่วขยายความหมายออกไปอย่างนี้มากขึ้นทุกที If we want to see it in terms even more closer to us, even more easy to understand terms, and we think of the word boon or merit or virtue, and whatever gets us what we want, whatever obtains those pleasing, satisfying things that we've attached to, this we consider to be merit or virtue. This is the good. And on the other hand, there is bap, or demerit, sin, which is whatever leads to those things that displease and dissatisfy us. And so, good and evil expand into merit and demerit, into virtue and sin, into happiness and dukkha. If we take it in even more narrow terms, we have happiness and dukkha. When this happiness is something we attach to as good, it's something that pleases us, that we like. And so that's good. Happiness is good. This is another attachment we have. And then dukkha is something we don't like, we don't want. It's not at all pleasant and satisfying. So we say that dukkha is bad. So whichever way we look at it, we see these discriminations, always categorizing things as either good or bad, constantly, over and over again, throughout our lives. ที่นี่ก็จะขยายออกไปตามที่ท่านทั้งหลายรู้จักมันดีเช่นว่าเราได้กำไรไอ้กำไรนั้นมันก็ทำให้เราได้สิ่งที่เราเรียกว่าดีหรือเราต้องการแล้วก็จัดกำไรการได้กำไรว่าดีที่นี่ฝ่ายมันขาดทุนมันไม่ให้เราได้สิ่งที่เราต้องการและยังทำให้เราลำบากด้วยเราจึงจัดการขาดทุนไว้ฝ่ายชั่ววิธีหนึ่งว่าเราได้เปรียบเขาได้เปรียบทำให้เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วก็จัดให้ได้เปรียบนั้นว่าดี
เสียเปรียบเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วก็จัดไอ้เสียเปรียบว่าชั่วหรือว่าชนะถ้าเราชนะไปหมดเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วก็จัดไอ้การชนะนั้นว่าดีถ้าเราแพ้เราก็ไม่ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วก็จัดไอ้แพ้นี่ว่าชั่วนี่ออกไปเป็นคู่อย่างนี้เป็นความหมายของคำว่าดีว่าชั่วที่ขยายออกไปซึ่งท่านทั้งหลายก็คงจะเคยรู้จักมันแต่แล้วไม่รู้จักมันถึงที่สุดว่ามันเกิดมาจากอะไรดีชั่วมากลายเป็นว่าได้กำไรหรือขาดทุนเสียเปรียบหรือได้เปรียบว่าแพ้หรือชนะอีกเป็นหลายคู่อีกหลายคู่ที่เป็นความหมายที่ขยายออกไปของคำว่าดีว่าชั่วSo good and evil keep expanding in meaning, including all sorts of situations and possibilities. Like, let's take one that is something you'll all be familiar with, which is very, very important in the world we come from. This is the situation of profit and loss. When we get into some business venture, we invest. And if we make a profit, we attach to this profit, we identify it as good, this profit. But the other side in the business transaction will see it as a loss. And so for them the loss is bad. They identify it as bad. So profit and loss also take on the expanding meaning of good and evil. Or we can see in other relationships between people where one person has the advantage, and for that person that's good. Or when a nation has the advantage, that's good. This is taken as good, cherished as good. But there's got to be the other side that is on the disadvantage. And for that person or that group, that is evil, which they don't like at all. Or we can see it as winning and losing in the competition that is so much of a part of our lives. One side wins, the other side loses. For the winners it's good, for the losers it's bad. And so good and evil spreads into all these different areas of profit and loss, advantage and disadvantage, winning and losing, spreading out into all these different areas, in all these different dualities, in all these pairs of opposites. Good and evil expands in this way.นี่ท่านทั้งหลายจะต้องสังเกตให้เห็นสิ่งที่เป็นคู่ตรงกันข้าม A pair of opposites มันมีมากคู่หลายสิบคู่ท่านทั้งหลายอาจจะมองเห็นได้เองว่ามีคู่อะไรบ้างที่เป็นคู่นี่ฝ่ายไหนมันตรงกับที่เราต้องการเราก็ว่าดีที่เราไม่ต้องการไม่ตรงกับที่เราต้องการเราก็ว่าชั่วมันเกิดแยกเป็นดีและชั่วอย่างนี้แล้วที่มันจะร้ายแรงที่สุด
มันก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเพศความรู้สึกทางเพศนี่เป็นสมบัติเดิมติดมาในชีวิตจิตใจเป็นอินสติ้งมันมีความรู้สึกทางเพศในเพศหญิงเขาก็จะต้องการเพศชายเพื่อสนองความรู้สึกทางเพศเขาก็เห็นเพศชายเป็นดีเพศชายเพื่อต้องการเพศหญิงเพื่อสนองความรู้สึกทางเพศเขาก็เห็นเพศหญิงเป็นดีให้ความรู้สึกเป็นหญิงเป็นชายเป็นแพร์ออปโพสิตเกิดขึ้นก็ทำปัญหาให้เกิดขึ้นมากมายที่เกี่ยวกับทางกามารมณ์นั่นเป็นปัญหาใหญ่โตลุกลามเป็นปัญหาของสังคมเป็นปัญหาของโลกก็ได้ที่ฝ่ายเพศชายก็เป็นดีของฝ่ายเพศหญิงที่ไม่ใช่เพศชายก็ไม่ดีสำหรับเพศหญิงเพศหญิงก็มีเพศชายเป็นฝ่ายดีที่ไม่ใช่เพศชายก็ไม่ดีไม่ถูกจัดว่าดีนี่เป็นปัญหาที่รบกวนมากที่สุดสำหรับมนุษย์เราคือแพร์ออปโพสิตเกี่ยวกับเพศเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ให้ได้ความรู้สึกที่เราเรียกว่าดีที่สุดตามแบบของคนธรรมดาสามัญคือเรื่องเพศเรื่องกามารมณ์แล้วขอให้มีความเข้าใจคู่ดีชั่วคู่นี้ให้ดีเป็นพิเศษ Now these different pairs of opposites that we've discussed, you've probably had knowledge of these already, but obviously you haven't understood them completely. These pairs of opposites are things that we genuinely need to understand and to see as fully as possible. They're always causing all sorts of problems through this attachment to good and to evil. So we need to look at these different opposites and see what is at work. The most powerful of these pairs of opposites, which has such a profound and strong influence on our lives, is the opposites of male and female. These are also aspects of the attachment to good and evil. The sexes are just a natural occurring separation of functions. It's just a natural mechanism used in propagating the species. And sexual instinct is another natural mechanism which nature has developed in order to continue the various species. So then there is the female sex, which in order for it to fulfill this sexual instinct, the female has to find a male in order to respond to this sexual need it has. And so it attaches to the male is good. And for the male, in order to fulfill the sexual instinct, it needs the female. And attaches to the female as good. And so male and female are attached to as good by the respective sexes. And these grow in importance. And through this attachment, our vision is so obscured of the way things are. Through this attachment, all kinds of problems develop through clinging to this is male and that is female.
and through all the seeking and desiring that goes on in trying to gratify these sexual attachments we have. So we can see that in the pair, the male and female sexual pair of opposites, we can see how this attachment to good and evil develops into a very, very powerful influence, very powerful force in our life, which is constantly disrupting things and is always dragging problems in to the situation. So we need to study these pairs of opposites and understand them, especially this one very powerful pair of male and female. ขอให้สังเกตถึงปัญหาหรือวิกฤตการณ์ต่างๆ crisis ที่เกี่ยวกับเพศไม่มีมากมายเท่าไรในโลกเป็นปัญหามากเท่าไรเป็นความยุ่งยากลำบากมากเท่าไรแล้วเราก็ยังจะต้องเกี่ยวข้องด้วยเราจะต้องเสียเวลาที่จะส่งเสริมในความต้องการหรือความรู้สึกทางเพศเราจะต้องกินอาหารที่ส่งเสริมทางเพศเราจะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าที่ส่งเสริมทางเพศเราจะต้องมีเครื่องใช้ไม้สอยที่อยู่อาศัยทางเพศส่งเสริมทางเพศที่เราก็ใช้ยุกยาแม้ก็อุปกรณ์ทางเพศเป็นปัญหาเต็มไปทั้งโลกการฆ่ากันตายอย่างนี้มีได้ง่ายๆเพราะปัญหาทางเพศมันก็เพราะความยึดถือว่าดีว่าชั่วเมื่อได้ความรู้สึกที่ต้องการทางเพศเราก็รู้สึกว่าดีแล้วมันก็ต้องมีเพศตรงกันข้ามคือเป็น pair of opposite แม้ในกรณีแห่งhomosexual ฝ่ายหนึ่งก็ต้องถูกสมมติเป็นอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นเพศเดียวกันไม่ได้มันไม่มีความหมายเนี่ยความยึดมั่นถือมั่นเรื่องคู่ตรงกันข้ามเรื่องดีเรื่องชั่วนี่มันก็มีปัญหามากอย่างนี้แล้วก็สร้างปัญหาต่อไปอีกหลายอย่างปัญหาทางเศรษฐกิจก็ได้ปัญหาทางอนามัยก็ได้ปัญหาแม้ทางการเมืองทางการทหารก็ได้เพราะยึดมั่นถือมั่นเรื่องดีเรื่องชั่วเกี่ยวกับเพศขอให้รู้จักในความยึดมั่นดีชั่วที่เกี่ยวกับเพศนี่เป็นอันสุดท้ายก็ได้เพราะเป็นปัญหาของมนุษย์ธรรมดาสามัญอย่างที่ซิกมันฟรอยด์เขาว่าปัญหาต่างๆมันเกิดมาจากปัญหาที่มีความรู้สึกทางเพศLet's look at the world, take a look and examine the world and see all the hassles, all the difficulties, all the crises that arise because of the sexual pair of opposites, because of male and female, because of this attachment to good and evil. See all the difficulties and problems that we must go through and we suffer because of this attachment. The way we do so many things we do so many things because of the influence of these pairs of opposites, of maleness and femaleness. The way we dress, all the problems we go to in finding clothes or jewelry or arranging our hair, trimming our beards, painting our faces, all the various things we do to beautify ourselves just because
of this sexual pair of opposites. And the way we eat, it's always changing from time to time, the ideal way a person should look. And so we've always got this problem of eating in a way to achieve that ideal, which is expected to catch the opposite sex. And the jobs we do, and the way we make our living, and the way we behave, the way we talk and walk, the things we do, are always under the influence of this pair of opposites, always doing things to attract the opposite sex, to fulfill this sexual need or power or desire. Even in homosexuals, we can see that there is still this need for the opposite sex. The male can't be gratified by the male. The male needs a female for gratification, and the female needs a male. So even in homosexuals, you see that the different partners play different roles, because they need this there has to be this opposition in this attached, deluded attempt at fulfillment. So all these various problems that are caused by the sexual pair of opposites brings about problems in all sorts of areas of life, in economic areas, in social, in health matters, in political, religious, on all levels. This problem of male and female is always exerting a powerful influence. So we can say that this is the last of the pair of opposites, because it's so strong, and it's something that affects all of us, every one of us. It's a burden for even the most common and ordinary person. So this is a pair of opposites that we really must understand and get to the bottom of, because it exerts such an influence on our lives and creates so many problems and hassles, and makes peace, genuine peace, something really difficult to realize and experience. So get to understand this. You've heard of it before, but do you really fully understand this pair of opposites of male and female? ท่านจะสังเกต เห็นได้แล้วว่าปัญหามากมายเหลือที่จะนับ เหลือที่จะคำนวณ มันได้เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้มามีมูลมาจากความยึดมั่นดีชั่วนะปัญหาได้เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ปัญหาทั้งหมดนี้เลวร้ายเท่าไรท่านดูเอาเองมันก็ตรงตามที่ในคัมภีร์ว่ากินผลไม้รู้ดีชั่วแล้วจะต้องตายพระเจ้าบอกว่ากินเข้าไปแล้วจะต้องตายคำว่าตายคือปัญหามากมายเหล่านี้ที่เกิดขึ้นแก่มนุษย์ถ้าไม่กินคือไม่ยึดมั่นดีชั่วมันก็ไม่เกิดปัญหาเหล่านี้ดังนั้นพูดในแง่ของศาสนามันก็ถูกต้องแล้วโดยเฉพาะศาสนาคริสเตียนกินผลไม้รู้จักดีชั่วแล้วก็จะต้องตาย So we can observe all the many problems that human beings suffer through because of attachment to good and evil. We can see all the hassles
that must be endured. And we can look at them yourselves and see how destructive they are. And by doing this, we begin to see how appropriate this story in the Bible is when God said, if you eat this fruit, you will know good and evil, and you will die. All these burdens and problems, hassles that mankind must endure is the meaning of death from knowing good and knowing evil. So this teaching is very, very appropriate, especially for Christians, that through eating this fruit, man comes to know good and evil, and through that knowledge comes death, which is all the problems that we must undergo because of our attachment to good and evil. เมื่อดูทางศาสนาในแง่ของศาสนามันก็จะเห็นได้ว่าเป็นอย่างนั้นที่นี่จะดูในแง่ของจิตวิทยาหรือในแง่ของวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับจิตวิทยาท่านก็เห็นได้เองแล้วอย่างที่กล่าวมาแล้วอย่างที่ยกตัวอย่างมาแล้วว่าเรามันหลงในความหมายคำว่าดีและอุปกรณ์ที่จะให้ได้สิ่งที่เราเรียกว่าดีและผลที่จะเกิดขึ้นเป็นผลดีแล้วมันก็มีปัญหาหนักในจิตใจทำให้ต้องวิตกกังวลทำให้ต้องหวาดกลัวทำให้ต้องดีใจเสียใจขึ้นลงนี่พิสูจน์ได้ด้วยความรู้สึกของตัวเองอยู่ในจิตใจของตัวเองซึ่งถ้าไม่เชื่อได้ว่าความยึดมั่นว่าดีว่าชั่วนี่เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์และวิกฤตการณ์ทั้งหลายจริงๆ So that was looking at things from the viewpoint of religion. Now we can examine it from the view of psychology, that is the science of the mind. We can see how that attachment to good and evil results in dukkha within the mind, that all the problems and burdens, all the hassles that arise from these attachments to good and evil, that these are the meaning of dukkha. So when we see it from the psychological point of view, when we look at this within our own minds, examine this within our own minds, not outside of us in society or in history, but within our own minds, then we see that attachment to good and to evil is the cause of dukkha. You can verify this by watching it within your own mind. ท่านจะเห็นได้เองต่อไปอีกว่ามันต้องอาศัยความโง่หรือว่าเราต้องโง่มันจึงจะเกิดในความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาได้ถ้าเราไม่โง่หรือไม่ได้ความโง่เข้ามาช่วยเราไม่อาจจะยึดมั่นถือมั่นได้ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าไอ้ความยึดมั่นถือมั่นนั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเราไม่รู้จักธรรมชาติตามที่เป็นจริงว่ามันปรุงแต่งอย่างนั้นแล้วเกิดผลอย่างนั้นปรุงแต่งอย่างนั้นแล้วผลอย่างนั้นเราไม่มองอย่างนั้นเรามองว่าอะไรถูกใจเราก็กล้าเอายึดถือเอามันก็เลยมีความหมายแยกกันเป็นที่ว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบ
อะไรทำให้เราโง่หรือว่าโง่โดยไม่รู้สึกตัวเนี่ยต้องมองให้ดีๆว่าเป็นความโง่ที่ไม่รู้สึกตัวที่จะไปยึดมั่นดียึดมั่นชั่วนั้นต้องโง่โดยไม่รู้สึกตัวถ้ารู้สึกตัวมันก็ไม่โง่ถ้ามันรู้สึกตัวจะแล้วเนี่ยถ้าเราทำวิปัสสนาสำเร็จทำวิปัสสนาสำเร็จเราก็หายโง่ในเรื่องนี้เราก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นดีชั่วนั้นทางออกก็คือทำวิปัสสนาให้สำเร็จหรือจะพูดให้ถูกกว่านั้นก็คือว่าเราหายโง่คำวิปัสสนาเราเห็นแจ้งชัดตามที่เป็นจริงเห็นแจ้งชัดตามที่เป็นจริงวิปัสสนาแต่ว่าเห็นแจ้งชัดตามที่เป็นจริงเราก็จะไม่คลาสสิฟายดีหรือชั่วเราเห็นเป็นเพียงกระแสแห่งอิทัปปัจจยตาถ้าวันนี้ถูกใจเราอย่าไปหลงโง่ว่าดีแล้วก็มันเช่นนั้นเองอันนี้ไม่ถูกใจเราก็อย่าไปหลงโกรธมันเกลียดมันก็มันเช่นนั้นเองมันก็มีอีควิลิเบรียมไล่ทั้งเชื่อและทั้งดีนี่หนทางออกมาจากปัญหายึดมั่นถือมั่น If we observe attachment, we'll see that it happens dependent on stupidity or ignorance. It is only because of not understanding, because of foolishness, because we're stupid, that all this happens. When we see that this is just a process of conditioning, then there would be no problems. But because we're foolish and ignorant, we don't see what's happening. And so instead of being aware and open to and wise about the conditions that are taking place, we go and use our own personal feelings, what makes us happy, what makes us sad, what pleases us, what displeases us. We take these as the measure and then go and attach to things. This is our own stupidity. Attachment only arises when it is helped and supported by ignorance. Excuse me. And so we see that ignorance or stupidity is the cause of attachment. This means that the way out of attachment is to see things the way they really are, to understand things. Or to put it very simply and bluntly, the way out of all this is to lose our stupidity, to stop being stupid. When things happen, instead of seeing it just in terms of what makes us happy and sad, or what pleases and displeases us, satisfies and dissatisfies, just see it as natural processes flowing according to the law of nature, conditions conditioning each other according to the law of itapajayata. Itapajayata is the law of causality, meaning with this as a condition, this arises. Or when this condition no longer exists, this no longer exists. This is the law of interrelationship between conditions, between cause and effect. When we begin to see things in this way, then we can lose this stupidity by which we're always attaching to things. Instead of seeing as pleasing and displeasing, we see it just as it is, as just this. We see just what's happening, the reality of the situation, the truth.
instead of seeing the superficial distinctions and discriminations which we're always placing upon experience. So to see profoundly in this way, see that it's all just nature and natural process, is to lose our ignorance, to be free of our ignorance, to stop being stupid, and in this way to remove ourselves, to escape from or be free of all this attachment and the dukkha which the attachment causes. สรุปความให้สั้นที่สุด เราก็พูดได้ว่าความดีความชั่วหรือค่าของความดีความชั่วนี่มันเป็นผลโดยตรงเป็นผลโดยอ้อมของความโง่ อย่าเห็นเป็นคำที่หยาบคายแล้วจะเอาไปคิดนึกดูดีๆว่าไอ้ความรู้สึกว่าดีว่าชั่วหรือค่าของมันนั่นน่ะมันเป็นผลผลิตเป็น product ของความโง่ ignorance ทั้งโดยตรงและโดยอ้อมถ้าเรามองเห็นความจริงข้อนี้ เราจะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในความดีและความชั่วเราอยากจะใช้คำว่า non attach หรือ non attachment เราจะไม่ใช้คำว่า detach or detachment เพราะ detach มันมีความหมายของคำว่ายึดมั่นในทางความชั่วเราจะเหนือความยึดมั่นถือมั่นขอใช้คำว่าปราศจากความยึดมั่นถือมั่นแล้วเราก็จะไม่หลงติดอยู่ในความดีความชั่วที่จะต้องตายตามที่พระเจ้าว่าขอให้มองเห็นความดีความชั่วยึดค่าของมันว่ามันเป็นอย่างนี้ We can see that good and evil and the value and meaning of good and evil are results of ignorance. One is the direct result of ignorance, and the other is the indirect result of ignorance. Through ignorant attaching, these things take value directly for one and indirectly for the other. So, in seeing this more deeply, seeing the problem of this misunderstanding, this ignorance, and the attachment that it gives rise to, seeing that good and evil are just the direct and indirect results of that ignorant attachment, then we begin to see the value of what we call non-attachment. You have to really see how attachment works, how good and evil take their meaning from attachment, to be able to really understand the importance of non-attachment. We don't use the word detachment because to detach is just to attach to the evil. Detachment is just a clinging and grasping at the evil. So instead of detachment, we talk about non-attachment, being without attachment, being free of attachment to either good or evil. So we don't feel that detachment is the proper way, but non-attachment, this is the middle way. เราไม่ต้องกลัว
เราไม่ต้องกลัวว่าถ้าเราไม่มีความยึดมั่นถือมั่นดีชั่วแล้วเราจะตายเรายิ่งไม่ตายก็เหมือนอย่างที่กอดสั่งว่าถ้าไปกินต้นไม้รู้ดีรู้ชั่วแล้วจะตายนั่นแหละเพราะไปยึดก็มียึดมั่นดีชั่วที่เราไม่ยึดมั่นดีชั่วเราไม่ตายเรากลับมีชีวิตนิรันดรพูดกันตรงๆนะว่าเราไม่ต้องมี attachment เราทำงานได้ทุกอย่างเราทำได้ดีด้วยเพราะจิตมันปกติจิตเป็นอิสระเราจะหาเงินก็ได้โดยไม่ต้อง attachment เราจะมีเงินก็ได้เราจะใช้เงินก็ได้เราจะให้เพื่อนก็ได้เราทำได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องมี attachment แต่มีสติสัมปชัญญะที่จะไม่ attachment ถ้ามีสติปัญญาที่รู้ว่าทำอย่างไรก็ทำไปโดยไม่ต้องมี attachment ข้อปฏิบัติที่จะออกมาเสียจากบาปอันนี้ We don't have to be afraid. We don't have to be scared that non-attachment, that without attachment to good and evil we will die. God said that through knowing good and evil we die. So non-attachment isn't death. Non-attachment is to live in such a way that it's beyond death. And we can say that it's life everlasting or eternal life. So there's no need to be afraid of non-attachment. In a life of non-attachment, everything is possible. It is possible to search, to look for money. It is possible to have money and to use it. But we search without attachment. We have that money without attachment, and we use it without attachment. Whatever needs to be done can be done, but the key is it is done without attachment. We speak, we think without attachment. This is what the life of non-attachment is like. เรามีสติสัมปชัญญะโดยสมบูรณ์มันก็ไม่โง่มันก็ไม่ยึดถือดีชั่วเราทำงานด้วยสติสัมปชัญญะเราก็มีเราจำเป็นจะใช้คำว่าเราแต่มันไม่มีเรา เราก็มีแต่สองอย่างคือร่างกายกับจิตใจไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเซลฟ์ไม่มีถ้าเรายึดมั่นในความหมายของดีของชั่วมันจะมีสิ่งคือเซลฟ์เข้ามามันกลายเป็นสามเรื่องไอ้เซลฟ์เนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาและเป็นทุกข์เดี๋ยวนี้เอาออกไปเสียมีแต่ร่างกายสำหรับจิตใจอยู่ได้แล้วก็มีจิตใจสำหรับคิดนึกได้แล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรก็รู้ได้โดยจิตใจยิ่งทำวิปัสสนาเรายิ่งรู้ได้มากเพราะเราก็มีแต่ร่างกายกับจิตใจทำหน้าที่ของเราโดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นเรามีทางออกอย่างนี้ So non-attachment is the way out. This is realized through what we call vipassana. Vipassana means to see clearly, to see things clearly as they truly are. So, through vipassana, things are understood as they really are, and then our attachment to them
begins to fade away. As attachment fades away, then there is the knowledge of things as they are. And as we live using mindfulness and wisdom, using this knowledge of the things that we need to know, this is sati panya, or applying this knowledge with mindfulness is sati sampajanya, mindfulness and wisdom in action. By doing this, by being mindful and applying the knowledge of things as they are, then there is no attaching to things. And so there is freedom from them. And thus vipassana is very, very important in finding one's way out of attachment and in living the life of non-attachment. เราไม่ต้องเชื่อ ขอโทษครับ เราไม่ต้องเชื่อตามที่เขาพูดกันผิดแม้ในเมืองไทยนี่ก็มีการพูดผิดว่าเราต้องมี attachment เราจึงจะทำงานได้เราจึงจะหาเงินได้เราจึงจะทำอะไรได้ก็พูดกันอย่างนี้ไอ้ที่พูดว่า where is the will there is the way นั่นมันเป็นคำพูดที่ผิดถ้า the will มันหมายถึง attachment แล้วมันผิดที่สุดนะมันก็จะพบแต่ทางสำหรับ attachment ถ้า the will นั้นมันหมายถึงปราศจากหรือไม่มี attachment ก็ใช้ได้เราจะต้องมุ่งปรารถนาต้องการด้วยไม่มี attachment แล้วเราก็จะพบ the way ที่ถูกต้องคือจะทำไปได้โดยที่ไม่ต้องมีความทุกข์หรือมีปัญหาอะไรขอให้แน่ใจว่าเราทำได้ทำทุกอย่างที่ควรจะทำมีความสุขได้โดยไม่ต้องมี attachment ถ้าไป attachment เขาแล้วมันก็จะเป็นความทุกข์ทั้งนั้นไม่ว่าดีไม่ว่าชั่ว attachment ดีก็เป็นทุกข์อย่างดี attachment ชั่วก็เป็นทุกข์อย่างชั่วอย่ามี attachment ในดีและในชั่วเลยมีชีวิตใหม่กันอย่างนี้ So through seeing things clearly as they are, we begin to non-attach. Seeing things clearly as they are means seeing ourselves as this thing we would call we. Don't see it in terms of a triple we or a triple I, but see it as just a double we, the body and mind. But don't add the third we of self. When we say we or I, there's only body and mind, but there is no self. Leave through vipassana in realizing this, then it is possible to live without attachment. Please don't believe the people who say that without attachment we won't do anything, that it takes selfishness and greed and desire to live and act and work in the world. There are certain people in Thailand who criticize us for talking about non-attachment because they claim that for the development of Thailand, for the economic health of Thailand, people need to be selfish. They need to have desires. They need to compete. They need to attach. And so they say that non-attachment is wrong, that we need it. Don't believe these people because they're so attached to things that they don't know what they're talking about. The saying, where there's a will, there's a way. Be very, very careful about this.
If what people mean by will is attaching to things, if will is to attach, if it is selfishness, then this is completely wrong. To say where there's a will, there's a way, and be talking about attachment is wrong, is incorrect. But if when you use the word will, there's no attachment involved. When we say where there's a will, there is a way, we're talking about something that is free of attachment. Then you can say this if you want, but be very, very careful, because most people, the will is something of the self. It's attachment. So the way to live is in non-attachment. Don't be afraid and don't believe what certain people say, that attachment is necessary to live, to breathe, to act. The only way to really live is in non-attachment, to be free of these discriminations of good and evil, of clinging to these things and taking on these heavy burdens. These only lead to all sorts of dukkha. Attaching to good brings a good sort of dukkha. Attaching to bad is a bad kind of dukkha. But it's all just dukkha. So the only way to really be free is to stop attaching, to live in non-attachment. This is the true middle, the true way, the way of non-attachment. มันมีความลับอยู่อย่างหนึ่งมันเป็นกลไกของจิตถ้ามีความยึดมั่นถือมั่นว่าดีว่าชั่วแล้วมันจะทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีตัวเราสำหรับจะดีหรือจะชั่วสำหรับจะมีของดีของชั่วขอฟังให้ดีๆว่าถ้ามันมีความยึดมั่นถือมั่นในดีหรือในชั่วแล้วมันจะเกิดขึ้นมาเองเป็นความรู้สึกที่เป็นเซลฟ์เป็นตัวฉันตัวตนที่จะดีหรือจะชั่วที่จะได้ของดีหรือจะได้ของชั่วมันก็เกิดตัวตนยึดถือตัวตนว่าจะได้ดีหรือได้ชั่วเป็นความยึดมั่นถือมั่นที่สมบูรณ์ที่สุดของความยึดมั่นว่ามีตัวฉันสำหรับจะดีหรือจะได้มีของดีและจะได้เป็นอยู่ดีอะไรดีเหล่านี้ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นเพราะเราเห็นอนัตตาอิทัปปัจจยตาอยู่อย่างชัดแจ้งตลอดเวลาไม่ให้เกิดความยึดมั่นว่าดีว่าชั่วหรือว่าตัวตนที่จะมีดีมีชั่วเป็นดีเป็นชั่ว นี่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาถ้าท่านผู้ใดชอบคำว่าอาร์ตศิลปะอาร์ตจงได้ถือว่านี่คืออาร์ต very art ของพุทธศาสนาคือเรามีวิธีมีอุบายมีวิธีที่จะทำไม่ให้เกิดตัวตนขึ้นมายึดมั่นถือมั่นเราก็เลยไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหาเป็นอาร์ตสำหรับทำไม่ให้เกิดความทุกข์หรือปัญหานี่ถ้าจะให้เป็นวิธีของอาร์ตซึ่งชอบกันมากก็ขอให้ถือเอาอย่างนี้ถ้าจะถือว่าเป็นวิธีของศาสนาก็มีสติสัมปชัญญะไม่ยึดมั่นถือมั่น
คือไม่ปล่อยเกิดความยึดมั่นถือมั่นในดีในชั่วก็ไม่มีปัญหาอีกเหมือนกันท่านจะชอบในแง่ของศาสนาหรือจะชอบในแง่ของอาร์ตก็ตามใจก็ตามใจ There's a secret to this attachment business. When there is attachment to something as good, or when there is attachment to the good, then there arises the self that is good, or that has good, that wants good, that will get good, the good. When this is a secret mechanism within the mind, or of the mind. And it works in the same way with evil. When there is attachment to evil, then there arises the self that is evil, or that has evil, that will get evil, that wants evil, or that doesn't want evil. So this is a very important secret of the mind's mechanism, that through attachment there arises the self. And this self, when it is full grown, is this thing which experiences all the problems and hassles and dukkha that we've been talking about. Now when there is mindfulness and wisdom in action, applied wisdom at work, then there is no possibility for this attachment to arise, and so the self is not created. And when the self does not exist, when there is freedom from the self, then there is nothing to experience dukkha, there is no dukkha. So it's crucial for there to be proper understanding, for there to be wisdom about things through having insight into things the way they really are, into realizing the truth of anatta, not self. That things are not selves, there is no permanent essence in all this. To realize itapajayata, the law of causality, that there is nothing but this causal process, that this causative relationship between different conditions, that there is just this conditioning. To just see things as they really are in this way, by using mindfulness and applying this knowledge as sampajanya, wisdom in action. This is how to be free of dukkha, how to stop the arising of attachment and the birth of the self. This is how we talk about it in religious terms. Many people are into art. Art is something that inspires many of us. So if we like, we can call this the art of non-attachment, the art of living non-attached. This is a kind of art, much more skillful and important than any of the fine arts or dramatic arts or plastic arts or whatever. This art of non-attachment, of not allowing attachment to happen. In religion's terms, we talk about having mindfulness and wisdom in action governing all that we do, governing, overseeing everything that happens, so that attachment doesn't arise. So you can talk about it in terms of art, if that has meaning for you. Or you can see it from a religious perspective, if that has meaning for you. What is important is to use whatever perspective you choose
in order to be able to be free of this attaching to good and to evil, so that there is that dukkha and all the burdens are not conditioned and created to weigh down and kill the mind. เท่าที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ท่านพอจะเห็นได้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าเซลล์หรือตัวตนนั่นแหละมันเป็นแกนกลางเป็นนิวเคลียสเป็นเอ็กซิสของความยึดมั่นถือมั่นถ้ามันไม่มียึดมั่นเป็นตัวตนแล้วมันก็ไม่ยึดมั่นว่าดีว่าชั่วเพราะมันจะยึดมั่นว่าดีว่าชั่วเพื่อเอามาเป็นของตัวตนและตัวตนมันก็เกิดมาจากความยึดมั่นว่าดีว่าชั่วนั้นเราจะต้องทำลายความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนหรือเซลล์ตัวนี้เสียจะฆ่าตัวตนเสียให้ไม่มีให้หายไปก่อนแต่ร่างกายนี้ physical body นี่จะตายเลยขอฝากคำง่ายๆสำหรับถือเป็นหลักว่าตายเสียก่อนตาย ตายเสียก่อนตายมีการตายของเซลล์ตายทางเมนตัลหรือทางสปิริตชวลก็แล้วแต่จะเรียกไม่ถูกก่อนแต่จะมีการตายทางฟิสิกอลเดทนี่เรียกว่าตายเสียก่อนตายto die before dying เขาฝากไว้เป็นคำสุดท้ายแล้วก็จบคำบรรยาย So from all that has been said today, you can see that the self is the nucleus of attachment. It's only because of this self that we can attach to things as mine. It's because of the attachment to things that as mine that there is the attachment to the self, to the I. So if we can destroy this self, then we can be free of all this attachment and all the problems, all the clinging, all the grasping, all the burdens, and all the pain. So we need to be free of this self. This is the way out. To realize the truth that in this body and mind there is no self. There is just body and mind, just these natural phenomena. So to put it in very simple, easy to remember, clear terms, we can say this. We can advise you to die before dying. Die before dying. We're talking about two kinds of death. The death of the self and the death of the physical body. We don't know how long this body is going to remain alive. The mind only exists dependent on the body. So long as the body and mind are alive, and so long as we don't do anything to cure our ignorance, then we are burdened with the spiritual problem of dukkha, of attachment, of the self. But if we can kill the self, if the self dies before the physical body dies, that is the realization of peace, of nibbana. So we end today with the advice, die before dying. Let the self die before the physical body dies. Die before you die. So on this note,
we will finish today's talk and ask that today's meeting be closed. Thank you very much. วันนี้